Welcome to Tsukuba International Christian Assembly's podcast, Touching Tsukuba, Changing the World. 特別な説教者があります。We have a special preacher today. So it's Chelsea! 世界の中で一番良い説教者だと思います。In the whole world, she is the best preacher, I think. So, no pressure. I'd like to close today's sermon now. So, 本当にチェリシーさん、神様の御言葉を持ってきてください。So, bring the word, Chelsea. お願いします。Well, good morning, everyone. 皆さんおはようございます。This week we are taking a break from 1 Corinthians. 今週は第一コリント人への手紙の学びをお休みします。Corinthians? I know my books of the Bible. Sometimes. We're going on a journey to the 6th book of the Bible. そして聖書の6番目の書簡へ旅をしに行きます。There are incredible stories and crazy events that all revolve around the people God chose to work through. それは信じられない話や神が選ばれた人々を中心に展開するびっくりするようなことが起こります。And something you might find as you read through these different stories and accounts is the miracles came in all shapes and sizes. 皆さんがこれらのさまざまな話と説明を読んでわかることは、奇跡はあらゆる形と大きさで起こるということです。Some miracles were witnessed in a singular moment, like the parting of the sea. 奇跡の中には海が2つに分かれるという驚くようなことに遭遇しました。And some, like the one I want to focus on today, took a little bit longer and a little more effort on the believer's part. 私が今日注目している奇跡は、神様を信じている人たちにとって少し長めで少し多めの努力が必要でした。We're looking at the book of Joshua and focusing mainly on the Battle of Jericho. 今日はヨシュア記を見ていきます。エリコでの戦いを中心に見ていきます。And this is a standoff between God's chosen people and what looked like an unconquerable city. これは神に選ばれた民と征服できない都市と思われていたものの間の対立です。There are a few points in the journey that I want to look at today. この旅の行程の中には今日注目したいいくつかの重要な点があります。And these are all things we can apply to our lives today, thousands of years later. 実際これらのすべてのことは数千年後の私たちの人生に適用することができます。One of the reasons is that these stories came from real people dealing with real dilemmas. その理由の一つは、これらの話はジレンマの中で生きた実在する人々の話だからです。The men and women were committed to following God's plans for their lives, and they had to face fears and trials just like we do today. 生涯神様の計画に従うことを誓ったこの話に出てくる男性と女性は、今日の私たちと同じように恐れや試練に直面しました。We can see in the Bible that difficult situations are common to all of us. 聖書の中に出てくる困難な状況は私たちすべてに起こることだと理解できます。No one is immune to them. 誰もそれを免れません。The difference for Christians, it should be how we respond to those hurdles. クリスチャンが違う点は、どのように私たちがこれらの困難に応答すべきかということです。And today we're looking at Joshua's example of walking out faith. 今日私たちは信仰を持って歩み出たヨシュアの例を見ていきます。We're going to start with how walking out faith takes a courageous step forward. 信仰を持って歩み出ることは、どのように勇気を持って前進するかということから話し始めます。Then we'll look at how walking out faith requires us to focus on the right thing. そして次に、信仰を持って歩み出るにはどのように私たちが正しいことに注目する必要があるかということを見ていきます。And last, we're going to talk about how walking out faith requires waiting on God's plans. 最後に私たちは信仰を持って歩み出ることはどのように神様の計画の上で待ち望むことを必要とするかということについて話します。I want to lay a little bit of groundwork in case some of you don't know the story. この話を知らない人がいるかもしれませんので、少し説明したいと思います。The people of Israel have been wandering in the desert for years now. イスラエルの人々は何年も砂漠をさまよっていました。And God finally speaks to Joshua, their newest leader, and says it's time to claim the land that was promised to them that they forfeited.
神様は今こそが彼らが没収された約束の地に行くその時だと語りかけました。The people had doubted the providing hand of God in difficult circumstances. 人々は困難な状況の中で神の御手が与えられることを疑いました。That disbelief brought consequences and affected everyone. その不信仰はすべての人に影響を与えました。But they were finally going to get the land they had been waiting for. しかし最終的には彼らは待ち望んでいた土地を受け取りました。Before the Israelites could take it, there were some obstacles in the way. イスラエル人がそれらを得る前に、その土地を得る前にはいくつかの障害がありました。Jericho was their main dilemma. エリコは彼らの一番のジレンマでした。This was a city with towering walls that loomed over anyone who looked at it. この町にはそれを見た誰よりも高い壁がそびえ立つ都市でした。Jericho was blocking their path and threatening their safety. エリコは道が遮られ、彼らの安全が脅かされていました。Before they could even get to the city, though, they had to cross a turbulent river. 彼らがこの町に着く前に、彼らは荒く激しい川を渡らなければなりませんでした。They came to it and were left wondering what on earth they were going to do. 彼らはそこに来て何をするのだろうと思い巡らしていました。And this brings us to our first point. このことは私たちの一つ目のポイントです。Walking out faith takes a courageous step forward. 信仰の道を歩むことは勇気のある前進をします。Joshua 3, 7, and 8 shows how God instructs Joshua and the people he's leading. ヨシュア記3章7節8節で神様がどのようにヨシュアと神の民に指示を与えているのかがわかります。The Lord said to Joshua, "Today I will begin to exalt you in the sight of all Israel, that they may know that as I was with Moses, so I will be with you. And as for you, command the priests who bear the ark of the covenant, when you come to the brink of the waters of the Jordan, you shall stand still in the Jordan." 主はヨシュアに仰せられた。今日から私はイスラエル全体の見ている前であなたを大いなるものとしよう。それは私がモーセと共にいたように、あなたと共にいることを彼らが知るためである。あなたは契約の箱を担ぐ祭司たちに命じてこう言え、ヨルダン川の水際に来たとき、あなた方はヨルダン川の中に立たなければならない。They followed the odd command. 彼らはこの変な命令に従いました。Once the priests who carried the ark had set their feet in the water, the river began to part and the miracle unfolded. 契約の箱を担いだ祭司が彼らの足を水の中に入れると、その川は2つに分かれ始め、奇跡が起きました。It didn't start to part when the priests drew near the water. 祭司が水際に近づいたときには川が2つには割れませんでした。The water didn't draw back when they stuck their feet just above it either. 彼らが足を水の中にまさに入れようというときにもそれは起こりませんでした。The river parted once the priests had faithfully stepped in and relied on the words of God. 祭司たちが神様の御言葉に委ね信仰を持ってその中に足を入れると、その川は2つに分かれました。Sometimes when we see a difficult situation ahead of us, we don't really want to step up and meet it head on. 私たちは自分の進む前に本当は進んで立ち向かいたくない困難な状況に出くわすことがあります。We might even look for a way around it. 私たちは回り道さえ探すかもしれません。It may seem like there's no way to get past the metaphorical river to reach what God might have been leading you toward. この荒れ狂う川を越えて神様の導かれる方向に行く方法はないように思うかもしれません。But sometimes you need to take little steps in the right direction, even if the path looks difficult. しかしその道が困難に思える時でも正しい方向に向かって一歩踏み出す必要がある時があります。The courage you need may be found when you have someone you trust guiding your steps. 皆さんに必要な勇気は信頼できる誰かが皆さんを導いてくれることで見出せるかもしれません。I still remember the days I spent learning how to drive. 私は今でも運転の仕方を学んだ日のことを覚えています。I was terrified of going out on the road in a car. 私は車に乗って道路に出ることが本当に怖かったです。Sure, I didn't mind driving around a parking lot, but the idea of other cars being in the same place as me was not very exciting. 駐車場の周りを運転するのは何でもありませんでしたが、他の車と一緒に走ることは、私にとっては嬉しいことではありませんでした。In fact, I used every excuse I could think of to try to get out of driving on the road. 実際、私は道路を運転しないで済むことができる自分が考えられるすべての言い訳をしました。But I had someone there to reassure me and nudge me the way I needed to go.
しかし私に道路で運転できるように自信を与え、優しく丁寧に説得してくれた人がいました。My dad spent hours and hours trying to teach me how to be safe and confident on the road. 父が道路で安全に、そして自信を持って運転できるように何時間も教えてくれました。It was his guiding that led me to eventually have the courage to make my first trip in the car by myself. 彼の指導は最終的に私が一人で初めての車の旅に出る勇気を与えてくれました。It was still scary, but those little steps were necessary to get me where I needed to go. まだその時も怖かったですけれども、行かなければいけないところに行くには一歩踏み出す必要があります。The Israelites had the priests in this moment as their faithful steps brought all of them closer to the land they would call their home. その時にイスラエル人たちは信仰的な一歩を踏み出し、すべての人を自分の故郷と呼ぶことができる土地に導く祭司たちがいました。They built up the courage of the Israelites and paved the way for everyone to cross the river safely. 祭司たちはイスラエルの人たちの勇気を駆り立て、すべての人が安全に川を渡るために道を開きました。When we faithfully walk the path that God lays before us, He makes a way even if it doesn't look like there could be one. 私たちが信仰を持って神様が私たちの前に引いてくれた道を歩くとき、神様は不可能と思われるようなところにでさえ道も作られます。But for the waters to part, we need to step out to begin with. しかし、川の水が2つに分かれるためには私たちがまず踏み出す必要があります。So we move from taking a courageous step forward to our next point. 勇気を持って踏み出すということから次の説明に移ります。Walking out faith requires us to focus on the right thing. 信仰を持って踏み出すには私たちが正しいことに焦点を当てる必要があります。Our journey through these chapters finds the Israelites finally facing the great walls of Jericho. これらの章の私たちの学びから最終的にイスラエル人たちがエリコの城壁に直面したことがわかります。They were looking up at what must have been a terrifying sight. 彼らは恐ろしい光景に違いないものを見上げました。A huge fortress towered above them with no perceivable weakness. 巨大な要塞がそびえ立っていて弱い部分は全く見えません。Then Joshua is given his next orders. そしてヨシアには次の命令が与えられます。Now Jericho was shut up inside and outside because of the people of Israel. None went out and none came in. And the Lord said to Joshua, See, I've given Jericho into your hand, with its king and mighty men of valor. You shall march around the city, all the men of war going around the city once. Thus shall you do for 6 days. 7 priests shall bear 7 trumpets of ram's horn before the ark. On the 7th day you shall march around the city 7 times, and the priests shall blow the trumpets. And when they make a long blast with the ram's horn, when you hear the sound of the trumpet, then all the people shall shout with a great shout, and the wall of the city will fall down flat, and the people shall go up, everyone straight before him. エリコはイスラエル人の前に城門を固く閉ざして誰一人出入りするものがなかった。主はヨシアに仰せられた。見よ、私はエリコとその王および勇士たちをあなたの手に渡した。あなた方戦士はすべて町の周りを回れ。町の周囲を一度回り、6日そのようにせよ。7人の祭司たちが7つのお羊の角笛を持って箱の前を行き、7日目には7度町を回り、祭司たちは角笛を吹き鳴らさなければならない。祭司たちがお羊の角笛を長く吹き鳴らし、あなた方がその角笛の音を聞いたなら、民は皆大声で時の声を上げなければならない。町の城壁が崩れ落ちたなら、民はおのおのまっすぐ登っていかなければならない。It would be really tempting to turn their eyes to the walls. このことは彼らの目を城壁に向けさせました。It would be so easy to focus on how impossible those walls would be to overcome on their own. これらの城壁を自分たちの力で壊すことが不可能なことに注目がいくのはとても簡単なことでした。I was really happy last time Pastor Chris used a VeggieTale song for a point in his sermon. 前回、カーター先生がメッセージの説明をするのにベジテールの歌を使ってくれてとても嬉しかったです。So I had to follow suit for this one. 私も今日のメッセージに合う曲を使います。What are you doing? We're going to knock your wall down. By walking around in circles? Yes. It's not because we're crazy or anything. Our God told us to do it this way. Oh, that's a great idea. You go ahead and keep walking.
keep walking. But you won't knock down our wall, keep walking. But she isn't gonna fall, it's plain to see. Your brains are very small to think walking will be knocking down our wall. You silly little pickle, you silly little peas. You think that walking around will bring this city to its knees? The awesome powers of this wall we've clearly demonstrated. But out here in the hot, hot sun, perhaps you're dehydrated? Pity them, Philippe. Mais oui, Jean-Claude, mais oui. Won't you join me in my irritating little song? It would be an honor. Keep walking, but you won't knock down our wall. Keep walking, but she isn't gonna fall. It's plain to see, your brains are very small to think walking. We'll be knocking down our wall. Keep walking, but you won't knock down our wall. Keep walking, but she isn't gonna fall. It's plain to see, your brains are very small to think walking. We'll be knocking down our wall. It's plain to see, your brains are very small to think walking. We'll be knocking down our wall. All right, boys, let them have it. Fire at will. Double time. Well, it wasn't a pretty sight, but the Israelites did make it all the way around Jericho. Eventually, I'm going to have gone through all of the silly songs with you guys. You'll know them by heart. So the people of Jericho relied on their strength to battle whatever came against them. エリコの人々は自分たちに向かってくる者と戦うのに自分たちの力を頼りにしました。こ And this is where the difference comes in for the Israelites. れがイスラエル人との違いです。 These people didn't have overwhelming strength of their own to rely on. イスラエルの人たちは自分たちの力に委ねては抵抗できないと思っていました。 They had God, plain and simple. 彼らには神様がいました。それは明白でシンプルです。 If they'd only focused on the obstacle, it would have been much more difficult to do what they'd been told. もし彼らが障害となるものだけに注目していたら、彼らが語られたことをするのはとても大変になったでしょう。 Each lap around those walls would have been more discouraging. そしてこれらの城壁の周りを取り囲むことはもっとやる勇気をなくしたでしょう。 It's much easier to be discouraged when you focus on your problem instead of on God. 神様ではなく自分の問題に注目してしまうときに失望するのはとても簡単です。 It makes the problem look so much bigger than it really is. そうすることによって目の前にある問題は実際よりもっともっと大きく感じられます。 One of my favorite movie series is Lord of the Rings. 私の、大好きな映画はロード・オブ・ザ・リングです。ごめんなさい。They use a technique to make all of the hobbits look smaller than everybody else. そしてすべての人たちよりホビットを小さくするテクニックをこの映画の中で使っています。 That technique is called forced perspective. このテクニックは強化遠近法と呼ばれています。 So it can be achieved by angling things in a certain way. そして特定の方法で角度をつけることによってそれが可能になります。 You can make yourself look like a giant or the Eiffel Tower fit in the palm of your hand. 自分自身を巨人のように見せることができ、またエッフェル塔が自分の手のひらの中に収まって見えたりします。 It all depends on how you angle the shot of what you want people to see. それは人々に見せたいもののショットをどの角度に置くかによって決まってきます。 Even though they'd made a mistake over this last time, the Israelites knew where their focus had to be for this fight. 彼らが、前回過ちを犯したとしても、イスラエルの人たちはこの戦いのために必要な注目点を知っていました。They set their eyes on the God who rescued their parents and grandparents from Egypt. 彼らは自分たちの両親、祖父母をエジプトから救い出してくれた神様に目を向けていました。They turned to the God who brought them through wilderness and provided for their needs when they couldn't provide for themselves. アラノから連れ出し、自分たち自身で必要なものを備えられなかったとき、必要を満たしてくださった神様に心を向けていました。They'd been through a different experience than the people of Jericho. 彼らはエリコの人たちと違う経験をしてきました。They'd walked through miracles before.
彼らはすでに奇跡を経験していました。I think that's what gave them the courage to face what was ahead of them. 私はそれらが彼らに目の前にあるものに面と向かう勇気を与えたと思います。They didn't march without reassurance. 彼らは確信なしに街の周りを歩くことはありませんでした。Theirs was and is a faithful God. 彼らには昔も今も忠実な神様がいました。He doesn't forsake and He doesn't leave us helpless. 神様は見捨てません。神様は私たちをどうすることもできない状態のままにはしておきません。He's there even in the most difficult situations, in battles of impossible circumstances. 最も大変な状況、不可能な状況の中の戦いの中でさえ神様は共にいてくださいます。Those are places His provision shine brightest, and we have an even greater opportunity to strengthen our relationship with Him. これらは神様の備えが最も鮮明に輝くところであり、神様との関係を強めるための素晴らしい機会でさえもあります。Sometimes we can't see the promised land past the big walls ahead. 時に私たちには目の前に大きな壁を越えたところにある約束の地が見えません。And if we aren't careful, we can let that stand in the way of what God has planned for us. 私たちが注意していなければ神様の私たちへの計画をそのままにする可能性があります。And this moves us to our last point. このことが最後の重要点に導きます。Walking out faith requires waiting on God's plans. 私たちの信仰を歩むには神様のご計画を待ち望む必要があります。The Israelites had courageously stepped out in faith as they crossed the river in their journey to the promised land. だからイスラエルの人たちは約束の地へ行く旅の中で川を渡るときにも勇気を持って踏み出しました。They focused on God instead of the obstacle before them as they follow God's instructions. 彼らが神様の命令に従うとき、彼らの目の前にある障害ではなく、彼らは神様に目を向けていました。And now they were waiting on the day God had proclaimed to be the downfall of Jericho. そして彼らは神様がエリコの崩壊を宣言してくださるその日を待ち望んでいました。In the 6 days before that time, there were plenty of opportunities to doubt or give up these strange instructions. その日の前の6日間の間に神様を疑い、この奇妙な命令を諦める機会が十分にありました。What was walking around like that doing for them anyway? 彼らにとってこのように歩き回ることは何だったのでしょう。But even if there were moments of hesitation, they kept marching. でも彼らが歩きたくないと思った時でさえ彼らは歩き続けました。Each step they took around that wall was faithful obedience to what God had told them to do. 城壁の周りを歩く一歩一歩は神様が彼らに伝えたことに忠実に従うことでした。Even if they couldn't picture it all in their heads, everything had been planned out already. 彼らは頭の中で全てのことを思い描くことができなくても、全てのことはすでに計画されていました。There wasn't a single moment in heaven where God wondered if or when He would take down the walls of Jericho. 神様が天国でエリコの城壁を壊そうかどうかと思い巡らすことは一瞬もありませんでした。God knew exactly when the walls would fall down. 神様はまさにいつ城壁が崩れるかをご存知でした。He knew how they would tumble and how they would look in the aftermath. 神様はどのように倒れて、その影響で彼らがどうなるかをすべてご存知でした。It wasn't a matter of if, it was a matter of when. それはもしかしたらという問題ではなく、いつという問題でした。All the Israelites, after the Israelites had obediently followed God and what He told him to do, the walls would crumble. イスラエルの人たちが忠実に神様が語った通りに従った後、その城壁は崩れました。And when they crumbled, there would be no way to imagine that anyone but God had done it. 城壁が崩れたとき、他の誰でもなく神様がなしてくださったとしか考えられません。And we see it happen in Joshua chapter 6, verse 20. ヨシュア6章20節の中にそれを見ることができます。So the people shouted, and the trumpets were blown. As soon as the people heard the sound of the trumpet, the people shouted a great shout, and the wall fell down flat, so that the people went up into the city, every man straight before him, and they captured the city. そこで民は時の声を上げ、祭司たちは角笛を吹き鳴らした。民が角笛の音を聞いて大声で時の声を上げるや、城壁が崩れ落ちた。そこで民は一人残らずまっすぐ町へ登っていき、その町を攻め取った。Walls don't just fall down when you shout and make a few circles around them. I don't know if you've tried before.
人々が時の声を上げ、その、周りを取り囲んだとき、城壁はただ崩れ落ちたのではありません。The Israelites did not have the strength to take those walls down. イスラエル人たちはこれらの城壁を落とす力を持っていませんでした。Their actions, which involved nothing but obediently following God's commands, showed exactly who won the battle for them. ただ神様の命令に従った彼らの行動がまさにこの戦いに勝利をもたらしました。The people of Jericho had heard of the great things God had done and realized something was different about this tribe. エリコの人たちは神様が素晴らしいことをしたことを聞き、この部族は何かが違うということを認識しました。They had a power that wasn't their own and couldn't be found on earth. 彼らには彼ら自身のものではない、この地球上にはない力がある。The Israelites were meant to be a light to those around them as a testimony of God's work in the world. イスラエル人たちは彼らの周りの人たちにこの世における神様の御業の証として光となることが計画されていました。And this didn't only apply once they had become established in a country. このことは彼らが国を立て上げた後のことだけではありませんでした。Even as they wandered the desert, God was working through them to display his power. 彼らが荒野をさまよっていた時でさえ、神様は彼の力を表すために彼らを通して働いていました。Without a place to call home or power of their own, they were being witnesses of the God they worshipped. 彼らに故郷と呼ぶ場所がない、また彼ら自身の力でないということは、彼らが礼拝する神様の証となりました。In moments when it may have seemed pointless or unnecessary, God was always working out a plan. 無意味だとか必要がないと思われるときに、神様は常に計画をされていました。Sorry, there's a fly up here terrorizing us. Even when we face hardships that are difficult to explain or comprehend, God's plans for us aren't overwhelmed. 私たちが説明や理解が困難な苦しみに直面したときでさえ、私たちへの神様のご計画はそれらに圧倒されることはありません。He can use all things for good, even when the circumstances themselves are not. 神様は状況自体がそうでないときでも、すべてのことを良きことのために使うことができます。The Israelites were charged with walking around this huge city for a full week. イスラエルの人たちは1週間にこの大きな都市の周りを歩くことで攻撃しました。They would walk around it and then go rest. 彼らはその周りを歩き、そして休憩しました。Then they do the whole thing over again the next day. そのことを彼らは次の日も同じことをしました。It might have been bewildering, wondering why God had such odd instructions for defeating the city. なぜ神様はこの都市を任すためにそのような奇妙な命令をしたのか、困惑、また思い巡らすかもしれません。But they were willing to step out and do what they'd been told, even though they didn't fully understand God's plan or timing as they did so. しかし彼らは神様の計画やタイミングなど全てを理解していなくても、喜んで進み出て神様から告げられたことをしました。Have you ever felt like God was promising you something or told you that you were supposed to do a certain thing? 皆さんは神様から何かを約束されていると感じたことはありますか？または皆さんがある特定のことをするように語りかけられたことはありますか？ In one of those moments, have you felt lost in the middle between acting on what you were told to do and seeing the result that came from your effort? 神様から語られたことをしていたときに自分の努力から結果が起きたと分かり、失敗を感じた経験はありますか？ There might be periods of waiting. そうだとしたらそれはまだ待っている時なのかもしれません。There are sometimes moments of silence. また沈黙の時もあります。We can never fully understand God's plans for us while we're in the middle of them. それらの中に自分がいるとき、私たちへの神様のご計画をすべて理解することは決してできません。Trying to comprehend everything is like trying to put an intricate puzzle together without knowing what the picture is supposed to look like in the end. すべてを理解しようと試みることは、出来上がりがどんな絵になるかを理解しないで複雑なパズルをやっているようなものです。See, we can try to force the pieces together, kind of like what I do when I can't figure it out and I get really mad. パズルが合っていないのに無理やりはめ込もうとするように、パズルを力で無理やり入れようと試みますが、それは正しい方向にはいきません。But it won't turn out right that way. ごめんなさい。でもそれでは正しい方向にはいきません。We have to believe in the one who sees the picture on the box and knows where all the pieces go. 箱の上の絵を知っていて、すべてのパズルのピースがどこに行くかを知っている方を信じなければなりません。Doubts can still creep in, and we can have moments where our certainty doesn't feel all that certain anymore. 疑いの思いはそれでも入ってきます。私たちは自分の確かな思いが確かでなくなってしまう時が来ます。Even those who witnessed countless miraculous signs and wonders doubted.
数えきれない素晴らしい印と不思議な技を目撃した人でさえ疑いました。You can hold that doubt and let it hinder how you fulfill God's plans for you. 皆さんは疑いを持ちながら神様の計画がどのようになるかを思い巡らし、それが成就するのを妨げる。または試練にかかわらず勇気を持って一歩を踏み出すことができます。Or you can take a courageous step up in spite of the trial. You're fine. The Israelites had done both at different times. イスラエル人たちは違う時に両方しました。Will we be like the children who doubted God's plans and chose to wander the wilderness instead of going to the promised land? 私たちは神様の計画を疑い、約束された土地ではなく荒野をさまようことを選ぶ子供のようになりますか？ Or like the children who marched around daunting walls of the city and inherited the lands they left Egypt for? それとも都市にある威圧的な壁の周りを歩き、エジプトを去った後の土地を相続する子供のようになりますか？ We've looked at the importance of walking out faith with courageous steps. 私たちは信仰を持って歩み出る重要性を見てきました。There are times that the only way is forward, and we can't see the victory until we take those faithful steps toward God's plans. それが前進する唯一の方法です。神様のご計画に向かって信仰を持って進み出るまで勝利を見ることはできません。We've looked at how walking out faith means putting our focus on the right thing. 信仰を持って進み出ることは正しいことに注目していることを見てきました。The way we look at something is important. 物事の見方は重要です。Choosing to focus on God instead of our problems helps us to overcome fears and troubles. 自分たちの問題ではなく神様に焦点を当てることを選択することは私たちの恐れや問題に打ち勝つ助けになります。And lastly, we talked about how walking out faith means waiting on God's plans. そして最後に私たちの信仰を歩むことは神様のご計画を待ち望むことだということを学びました。Even when we don't see the plans being laid out in front of us, never forget God's timing is perfect and His plans never fail. 私たちの前に用意されている計画を見なくても神様のタイミングは完璧で神様のご計画は失望することがないことを決して忘れません。We need to be strong and courageous, as the book of Joshua repeats time and again. ヨシュア記で何度も繰り返されたように私たちは強くそして勇気を持つ必要があります。Maybe you're at one of these places in your life right now. もしかしたら皆さんは今人生の中でこのような場所に置かれているかもしれません。You might need someone to encourage you as you step into a new situation. 新しい状況に踏み出すのに励ましが必要かもしれません。You might be facing something that looks hopeless from where you're standing. 皆さんは皆さんが置かれているところから希望が全く見えない状況に直面しているかもしれません。You could be waiting for the fulfillment of a plan God laid on your heart. 皆さんの心の中にある神様のご計画が成就するのを待っているかもしれません。We're here as a community to lift each other up. ここにいる私たちはお互いを引き上げる者の集まりです。If you'd like others to come together and pray over what you're facing, please feel free to ask us. もし皆さんが直面していることで他の人に祈ってほしいと思う方がいたら、どうぞ自由に言ってください。We want to be your encouragement and a line of support in difficult times. 私たちは皆さんを励まし、困難の中にあるときにサポートできることを願っています。It's one of the reasons we gather together. それが私たちがここで集まる理由の一つです。And if you'd like to become a Christian or know more about what being a Christian really is, you're welcome to speak with Pastor Chris or one of the deacons. もしこの中にクリスチャンになりたいと思う方、またクリスチャンになるということについてもっと知りたいと思う方がいらしたら、クリス先生か役員に声をかけてください。We're here to help and would love to talk with you. 私たちは何かのお役に立てればと思っています。また一緒にお話しできれば幸いです。Let's pray. God, we thank you so much for an opportunity to come together today. I pray that these words of yours would be engraved on our hearts and that we would be encouraged in remembering that you have plans for us and that your strength will see them through. Let us not feel discouraged in difficult situations and remember that as long as we have you, we can take care of anything. Let us remember that we as a body are an encouragement to each other and that we will continue to strengthen one another in your love and your goodness. In your name we pray. Amen.